Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. O ra ga kuɲa ga bange su ga lolo su ga ɲangal halus. Wallahi alladhi la ilaha illa huwa. Na kuna ta Allah kebe, bet kemene gantey, a ba ne gefe kapalle magantey. Bukhari hadisi a ti, man ta'ara min al-layl, sere be ga na giri wuro ŋa, wuro legere. An ŋa xenqo ŋa, an giri wuro legere. Wallahi billahi, faren hadise ɲa ni ke. Sere wo sere ga na duwa ti ke duwawu ya, malla ga dan duwawu laga, malla ga dan duwawu jarabi. Haranga misalli a wuro ŋa, xanga na salli, Allah wan callon xaragana. Sere be ga na ti, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Ken palla ɲilla tini, سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Ken palla an ko sa legerini, an ti, اللهم اغفر لي. Allah yampi maxa. Allah yampi maxa. Ken xa bana fede. Duwawu be ga maxa. Allah ɲa ke. Allah ɲa ke. Allah ke ɲaŋinda. Wuro legere. Wallahi, faren hadise ɲa ni ke, a rege bakka Bukhari ya maxa. Sere wo sere geri ke deberi, ma Allah subhanahu wa ta'ala ga dan duwawun jarabi. Xar sanke kat sere bene xa ga mulla. Hammi ɲa ga ŋa, warjaxen citiye ɲa ga ŋa, kori ɲa ga ŋa, hammi su ga ŋa, watu buru ɲa ga ŋa, wuron kanana, wuro legere, an ga heje, an kuske duwawu ko, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. An kusta alhamdulillah, لا إله إلا الله، سبحان الله، الله أكبر. An ga na hara ko contraire ɲa. An kusta اللهم اغفر لي, Allah yampi maxa. Haju be ga maxa ɲille duwa ŋa. An ga na gira xadna ɲille sallini. Nxa haranga mi salli. An ga na salli xa fontey. Allah wan duwawu lagana. Xar sanki. Xana baraje kita. Xa ma ɲa xa ga kebetu. Xa wa xilampunte noxo xara lemmaɲen Mamadou Habiballah Silla nangira hawro. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.